Кытай Народнай Республикатын делегациятын Нам улууһугар ыалдьыттаата. Манна кинилэр тыа хаһаайыстыбатынан сайдар хайысхалаах улуус олоҕун-дьаһаҕын билистилэр, социальнай объектары, саҥа тутуулары көрдүлэр. Идэлээх үлэһиттэри, ол иһигэр быраастары кытта кадрдары атастаһыы сөбүлэһиитин түһэристилэр. Бу кэннэ төгүрүк остуол тула Кытай Республиката уонна Нам улууһа кэлэр кэскилин дьүүллэһэр көрсүһүүнү тэрийдилэр. Инникитин бииргэ үлэлээһиҥҥэ туһуламмыт мунньах сүрүн боппуруоһунан ыкса доҕордоһуу сыһыаны олохтооһун буолла. Түмүккэ Нам улууһун дьаһалтата итиэннэ араас эйгэ үлэһиттэрэ сайдар суолу тобулар биир санаалаахтарын биллэрдилэр. Саха сиригэр дьиэ баһаарыгар киһи өлүүтэ үксээтэ. Ыксаллаах быһыы-майгы Саха сиринээҕи министиэрствэтэ иһитиннэрэринэн, Сыл саҕаланыаҕыттан республикаҕа 509 баһаар бэлиэтэннэ. Бу көрдөрүү төһө да былырыыҥҥыттан былырыыҥҥа тиийбэтин үрдүнэн киһи өлүүтэ үксээбит. Ол курдук, баһаарга 403 киһи олоҕо быстыбыт, мантан тоҕуһа оҕо. 36 киһи эчэйии ылбыт. Быйыл баһаардар сүрүннээн олорор дьиэлэргэ буолбуттар, төрүөтэ уруккутун курдук дьалаҕай сыһыан. Баһаар буолар биричиинэтэ үс сүрүн биричиинэтэ, үс биричиинэтэ бастакылартан туран электрооборудование туттуу быраабатын кэһииттэн, иккис биричиинэтэ уоту сэрээ суох туттууттан, уонна үс биричиинэтэ оттору оһоҕу туттуу быраабатын кэһииттэн тахсаллар. Бу үс биричиинэтэ барыта 83% быһар таҕыста. Уонна бу күннэргэ бу Хахайын үгүс улуустарыгар итии тыаллаах күннэр тураллар. Олохтоохтор этимиэтэ бу маннык күннэргэ уоту силэхтээх туттан уоту дьиэ таһыгар түптэни дьиэн бөҕү саҕа уматыгытын тохтотун диэн. Сунтаар улууһун Кэмпэндээйитигэр 375 сыллааҕыта аан бастаан тууһу хостоон саҕалаабыттара. Манна сир дьириҥ араҥатыттан ороһуол тахсан, дьыл тымныы кэмигэр сөҥөн туус хостуурга бэлэм буолар. Бу дьикти сир баайын хостооһун үлэтин биһиги Сунтаардааҕы корреспондеммыт Ольга Захарова көрдө. Сай үгэнэ кылбаа маҥан хаар ортотугар сылдьар киһини эһиги баҕар сөҕө дьиктиргии көрүөххүт, ол эрээри бу хаар буолбатах, бу Кэппэндээйи аатырбыт туус хостонор сирэ. Сир анныттан сыккыстаан тахса сытар ороһуол тымныы кыһыҥҥа кристаллизацияланан бу курдук тууһа олорбута хостонор. Маннык ньыманнан Кэппэндээйи сиригэр туус хостоммута быйыл 375 сыла буолла. Тууһу хостооһунунан Кэппэндээйи туус хампаанньата дьарыктанар. Төһө да технология сайда турдар, кэппэндээйилэр бассейҥа мунньуллубут тууһу уруккулуу тачканнан таһалларын ордороллор. Ааспыт сылларга сүрүннээн туонналаах куулларга кутар эбит буоллахтарына, быйыл биирдиилээн сакаасчыт интэриэһин көрөн кыра куулларга эмиэ куталлар. Быйыл баллаана чуордуонча киһи киирэн үлэлии сылдьар манна биһиэхэ. Ону былааммыт манна икки тыһыынча диэн былааннаахпыт, ону тыһыынчаҕа сүүс баар диэн былааннанабыт. Быйыл ол куоракка 73 туонна курдугу ыытар былааннаахпыт. Дьокуускайга акааһынан. Хаһан бүтэрэр санаалааххын? Халлааммыт үчүгэйдик турдаҕына, хамыырдаабатаҕына, гыннаабатаҕына үс нэдиэлэнэн бу үлэни бүтэриэхтээхпит. Бу үлэ быһымахтык сүүрбэччэ хонук устата барар буолан, күүһү сэниэни эрэйэр. Онон үгэс курдук үлэһиттэри күҥҥэ биирдэ итии аһылыгынан хааччыйаллар. Быйылгы сезоҥҥа 12 биригээдэ үлэлиир, үксэ эдэр дьон, ветераннар аҕыйахтар. Оҕо ыллахтым үлэлиибин туус оҕотугар оҕо да дэн үлэлээбитим кууллаабытым оҕо дэн оскуолаҕа да дэн үлэлээбит барыта кууллааҕын кэппэннээби үлэһин оттон олохтоохтор бары киирэллэр этэ Тууска быйыл кыргыттар дьахталлар хото киирбиттэр. Көрдөххө ыарахан тачкалары чэпчэкитик анньар курдуктар. Бу тачка хас киилэ киирэрэ буолуой, хас киилэни дьэ үтэҕити уонна күҥҥэ төһөнү таһаргыт буолуой? Оо, күҥҥэ бэх буо. Тотонна уон тааска киирэр дииллэр, 11, 10-11 буолар, улахантан кыраттан көрөҕүн. Уонна элбэх таһабытча, туоннан күҥҥэ кыргыттар биһиги сүүрбэччэнин таһаарааччыбыт. Хостоммут туһу дуогабарынан гааһы ньиэби хостуур буровойдарга, ууну ыраастыыр тэрилтэлэргэ уонна тыа хаһаайыстыбатын наадыйытыгар тиэйиэхтэрэ. Ольга Захарова, Филипп Степанов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Ньурба районун Дьаархан нэһилиэгин тыа хаһаайыстыбатын салаата сайыҥҥы кэмҥэ үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьар. Үүт былаанын толороору фермердэр түүннэри-күнүстэри үлэлииллэр. Биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Лина Семенова тиийэн үлэни билистэ. Дьаархан нэһилиэгэ оройуон кииниттэн түөрт көс тэйиччи сытар. Нэһилиэнньэ үксэ ынах сүөһүнү хото ииттэр. Үүт тутар пууннаахтара тигинэччи үлэлии турар. Үүт сыаната үрдээбитинэн сибээстээн, кэнники кэмҥэ туттарбакка олорбут ыаллар эмиэ туттаран эрэллэр. Уопсай сүүрбэккэ киһи туттарар, онтон биир тэриллиилээх хаһаайыстыба Саһарха диэн уонна икки крестьяннар, Сиик уонна Эрчим диэн. Былааммыт буолла 130 тонна кэтэххэ. Онтон саһарха 180 тонна. Крестьяннарга 15-тии сүүрбэлии тонна. Дьаархан олохтооҕо Валентин Павлов ыччат дьон ынаҕы ииттэр үтүө үгэһи салҕаабат буолбуттара хомолтолоох диэн санаатын үллэстэр. Кини бэйэтэ биэс ыанньыктаах, күн аайы үүтүн туттара турар. Саастаах дьон сотору эстэхпитинэ бу дэриэбинэ сүөһү да аҕыйыыра буолуо. Баҕар омуннаан эттэххэ хартыынаа көрөр буоллахпыт. Үүт өттүнэн этэр буоллахха, сыанатын иҥин өттүнэн этэр буоллахха, сыаната иһин сөп соҕус буолла быһыылаах. Үрдэппиттэрэ үчүгэй да, правительство өттүттэн поддержка баар. Саһарҕа хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ андылаах сайылыгар көһөн, алта уонтан тахса ыанньыктаах аҕыс үлэһит оннуларын-тойдорун була сылдьаллар. Ыанньыктар үүттэрин көрдөрүүтэ лаппа тупсубутун үлэһиттэр үөрэ кэпсииллэр. Бу күннэргэ ньирэйдэрин араартаан атын сайылыкка көһөртүөхтээхтэр. Сүөһү сайылыкка үөрэннэҕинэ, чааһынайдартан эбии ыанар ынахтары тутан сайылатар санаалаахтар. Дьаархан нэһилиэгэр 708 ынах сүөһү баар, онно 314 сылгы баар. Сүөһү төрөөһүнэ үчүгэй, былырыҥҥы көрдөрүүттэн арыый үчүгэй, өссө өссө даҕаны бааллар бір ороһулар. Онно олаана билиҥҥи түмүгүнэн буолла 189 тарбыйахтаахпыт. Ол сайын нэһилиэккэ 204 сыанарын ахпар. Оттара-астара дэлэй буолан дьаархаттар кыстыгы бэркэ аһарбыттар. Инникитин үп-харчы ситэри көрүллэн, саҥа аныгылыы типтээх хотон тутуллан үлэҕэ киириитин кэтэһэллэр. Лина Семенова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Бу неделяҕа Чурапчы туоната Олоҥхо ыһыаҕын тэрийиэҕэ. Маныаха олохтоохтор тэрилтэлэр биир күүһүнэн ыалдьыттары көрсөөрү үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьаллар. Тоҕус томтордоох Чурапчы сирэ тохсус Олоҥхо ыһыаҕар тугу бэлэмнээбитий Мария Кириллина кэпсиир. Тохсус Олоҥхо ыһыаҕын көрсө Чурапчы улууһугар араас хабааннаах үлэ сүрдээх көхтөөхтүк бара турар. Олортон биир бастыҥнарынан Чурапчытааҕы техническэй колледж уонна спорт институтун устудьуоннарын строй этэрээтэ буолар. Манна күн бүгүн биэһэн ыччат хабыллан кырааскалааһын, тупсарыы, бөҕөргөтүү өттүттэн күүстээх үлэни көрдөрдүлэр. Студеннар бу субботниктарга үрдээх сүдүк үлэлии сылдьаллар. Ол курдук кыргыттар основном оттон краска түөр үлэлии сылдьаллар, араас паркалары, сквердары, Центрга бар араас дьэрэкээн композициялары кырааскалыыллар. Уолаттар оттон бу көрөргө курдук таарыччы просека оҥоро таарыйа центрга бар тротуардара абырахтааһын, муосталарга хаайыы абырахтааһын уонна эргэ араас хаарбах дьиэлэри, сарайдары көтүрүүнү күн бүгүн үрдээх сүрдүк үлэлии сылдьаллар. Нэһилиэнньэ туора турбат хаалбыт күннэрэ баттаһа Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ уникальнай тутуулар бара турар сирдэригэр Маҕаайа алааһыгар субботникка кыттаары нэһилиэк кииниттэн үгүс техника хотоҕостуу субулунна. Күннээҕи үлэлэринэн былааннааммыт тэрилтэлэри таһааран бу үлэ объектарын түмүктээһин киэнэ, оттон билигин иһин үлэ-хамнас күргүөмнээхтик бара турар. Тэрилтэлэр, эппит тэрилтэлэрбит барыта тахсаннар полностью үлэлии-хамсыы дьалла. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу манна уопсайа 70 киһи тахса үлэлии сылдьар. Ити курдук бу буолар үбүлүөйдээх Олоҥхо ыһыаҕар Чурапчы дьонун-сэргэтэ улаханныын-кыралыын ыалдьыттары күөх мас суугунан, сибэкки сипсиэринэн уруйдуу көрсөргө бэлэмнэр. Барыта 100 тыһыынча сибэккини нэһилиэкпит иһигэр олордорго бу олохтоох тэрилтэлэрбит тахсан анал графигынан олордоллор, бэһэттэн саҕалаан. Барыта буора бэлэм, билигин уже олордо онно олордо бараллар. Олоҥхо киһи аймах шедевра, ол иһин элбэх ыалдьыт кэлэрэ күүтүллэр. Маҕаайа алааһыгар киин түһүлгэ улахан болҕомтону ылыа. Манна ыһыах үөрүүлээх аһыллыыта буолар. Ити кэмҥэ номнуо Боотур Уус стадиоҥҥа репетициялар буола тураллар. Бу туруоруу буолана тоҕус ырыаттан турар. Осай бу олоҥхо ыһыаҕын концепцията тоҕус сыыппараны кытта сибээстээхти. Онуттан биһиги көрөөччүлэрбит билэр буолуохтаахтар, уонна нэһилиэнньэ даҕаны иһин балайда элбэхтэ кэпсэннэ. Инньэ гынан буоллаҕына бу тоҕус көстүү буоллаҕына барыта оттон олоҥхону кытта сыһыаннаах. Бу олоҥхобут буоллаҕына биһиги оттон хаамай оттон чурапчылар киэн туттар олоҥхобут Куруба хааннаах кулун кулустуур. Тоҕус томтордоох Чурапчы сиригэр Маҕаайа алааһыгар улахан үлэ түмүктэнэн эрэр. Онон тохсус республиканскай олоҥхо ыһыаҕар бэс ыйын сүүрбэ, 21 күннэригэр ыалдьыттары күүтэбит. Онтон Туймаада ыһыаҕар үс хатыҥҥа сирдэтэргэ судургу буолуоҕа. Ол курдук киин куорат дьаһалтата уонна многомерная технология компания Ысыах Туймаада диэн мобильнай приложение таһаардылар. Приложениены бэс ыйын сүүрбэ алтыс күнүгэр Play Market-ка булуохха сөп буолуоҕа. Бастатан туран, бу программа көмөтүнэн ыалдьыттар ыһыах историятын кытта билсиэхтэрэ, иккиһинэн ханна туох буола турарын булуохтара. Санатар буоллахха, Туймаада ыһыаҕа бэс ыйын сүүрбэ сэттэ сүүрбэ ахсыс күннэригэр үс хатыҥҥа ыһыллыаҕа. Көрбөттөр республикатааҕы библиотекалара Россия 100 бастыҥ библиотекаларын кэккэтигэр киирдэ. Манна араас ньыманан ааҕарга да үөрэтэллэр, аппараттар даҕаны үлэлииллэр. 16 үлэһиттээх библиотека үлэтин хамнаһын биһиги корреспондеммыт билистэ. Туяра Игнатьева улуустан көһөн кэлээт Дьокуускайга көрбөттөргө аналлаах библиотека баарын истэн олус үөрбүтэ. Онтон ыла тиһигин быспакка бу дьиэҕэ кэлэн араас литератураны ааҕар, истэр. Наһаа үчүгэй киһи туох баар кинигэтэ барыта баар диэбиппит. Самый главный сахалыы таһаарал. Сахалыы ааҕарбын сөбүлүүбүн. Ааҕар дьиэ 100 тыһыынчаттан тахса экземпляр кинигэлээх. Атын библиотекаттан уратыта диэн биир кинигэ хас да көрүҥэ баар буолуон сөп. Дискэҕэ, кассетаҕа электроннай кинигэ Брайль ньыманан уонна улахан шрифтаах суруллубута эмиэ баар. Бу электронный читальный зал диэн баар, компьютерный заллаахпыт, бэйэбит студиялаахпыт. Студиябыт иһигэр сахалыы маннааҕы сахалыы эрэ буолуо доктор краеведческой кинигэ переводной кинигэлэри барытын уһулан олоробут. Центр чтения по системе Брайля диэн эмиэ бэйэбитигэр центрдаахпыт. Брайльга үөрэниэн баҕарааччы кэнники бу харахтарынан мөлтөөбүт, көрбөт буолбут дьоннору кэлэн үөрэтэбит. Ону таһынан араас кулууптары тэрийэн доруобуйаларынан хааччахтаах дьон аралдьыйарын үгүһү элбэҕи билэрин курдук үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Бу манна мөлтөхтүк көрөр дьон хаһыаты ууран эбэтэр сурунаалы ууран төһө баҕарар улаатыннара-улаатыннара уонна өҥүн-дьүһүнүн уларыта-уларыта кэлэн ааҕыахтарын сөп. Бу халлаан күөххэ саһархай буукуба көрбөт дьоҥҥо ордук үчүгэйдик чуолкайдык көрдөрөр диэн бэлиэтииллэр. Букатын көрбөт дьоннор хайыыллар. Хаһыаты, сурунаалы эмиэ били истэллэр. Кини саҥарар уонна эр киһи да куолаһынан саҥарар, чүөчэ даҕаны куолаһынан саҥарар. Маннык Тифло флеш плеер диэн сахалыы кинигэни истэллэр. Сахалыы, нууччалыы кинигэлэр ылан истэллэр бу маны. Бу библиотека баара көрбөттөргө дьол. Кэнники кэмҥэ наһаа дохсуннук сайынна. Бу үлүгэр техника бөҕө, инфраструктура толбутуох, остуолларын, олоппосторун барыта наһаа үчүгэй читальный заллар игин барыта оборудованиета барыта наһаа үчүгэй. Кинигэ уларсыынан ааҕааччыны кытта үлэнэн эрэ муҥурдаммакка дойду 100 бастыҥ библиотекатыгар киирбит ааҕар дьиэ, көрбөт дьоҥҥо анаан араас ньыманан кинигэ оҥорор сахалыы римнялары ааҕааччыга тиэрдэргэ күүскэ үлэлэһэр. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо өйөбүл-тирэх буолан, ааҕыы үчүгэйин биллэрэр, билии-көрүү киэҥ аартыгын арыйар. Олег Колесов, Андрей Секретов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн түүн Дьокуускайга тоҥору буолуон сөп. Салгын температурата 3 градуска тиийэ түһэрин Дьокуускайдааҕы гидрометеорология киинин үлэһиттэрэ билгэлииллэр. Күнүскү кэмҥэ температура 18 градус, онтон оптуорньук үүнэр түүнүгэр 2 градуска диэри тымныйыаҕа, хаһыҥныы диэн сэрэтэллэр. Харсын күнүс былыттаах, кэмигэр ардахтаах 50 миэтэрэ түргэннээх хотугулуу арҕааттан тыаллаах буолара күүтүллэр. Салгын учуутал таһаарына көрөн этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.